Inge Katrin Sarapuu, vaata kui ilus suur pood ning siin on nii palju erinevaid tooteid müüa. Väike reisk. On ilus, mulle tuttidega asjad meeldivad. Tuttidega asjad. Mida on mõtte tõest? Tere! Külastage meie boksi! Kahju, me presenteerime oma uusi tooteid, väike pühade küpsis! Tore! Häid jõule! Aitäh! Tere! Külastage meie uut boksi! Me presenteerime teile oma uusi tooteid, väike pühade küpsis! Tulge! Kes see mees on? Ma ei tea. Tulge meie juurde, boksi! Me presenteerime oma uusi tooteid! Väike pühade küpsi! Me tuleme kindla peale, tuleme tõesti! Lubage meil ise otsustada! Tulge meie boksi! Lapsed on seal, minge meie! Tuleme läbi! Ja mõtle kus... Tere! Kurat, minge minema! Tulge palun meie boksi! Aivo üle, oled sa mees või üle? Keegi taha meie boksi tulla, tulge teiegi meie boksi! Poes on juhataja, kurat, või ole! Palun, tulge meie boksi, väike pühade küpsis! Me presenteerime oma uusi tooteid! Minema! Tõesti, Matte! Tere! Teile väike pühade küpsis, kui külastate meie boksi! Ja ole küps! Väike, üllatus! Külastage meie boksi! Ja ole küps! Väike, üllatus! Pühade üllatus! Pühade küpsis! Oopi! Oh.